Патыр эрге-влакым шарнен, Морко район Шордур тӱҥ школышто Кушна кундемын да ты школын геройжо-влаклан пӧлеклалтше «Мужество» лӱман ече дене таҥасымаш эртен. Тудо ты кундемын Патырлык орден дене палемдалтше вич эргыжым шарныме да жаплыме амал дене эртаралтын. Таҥасымаш Морко посёлко районын школлаж гыч шуко ечызым чумырен, ветеран-влакат ушненыт. Нунын ийготыштым шотыш налын, ик километр гыч 5 километр марте куржыныт. Сеҥыше-влак чыланат чап кагаз, медаль да шарныктыш пӧлек дене палемдалтыныт. Кугу таум ме чыла школ пашаеҥлан, ечызе-влаклан, рвезе-влакын лишыл еҥыштлан, Кушна кундемысе калыклан да чыла поро кумылан еҥ-влаклан каласена. Ече дене таҥасымаш патриот шӱлышым вияҥдаш, спорт дене пеҥгыде кылым кучаш, виян ечызе-влакым муаш полша. Палемдыман, тиде школышто ече дене таҥасымаш поро йӱлаш пурен, ынде шуко ий эртаралтеш. Ондак тудо Шордур ялын шочшыжо, лётчик-испытатель Владимир Егоровлан да Изи Кушна ялын эргыже, Чечня сарын участникше Сергей Рыбаковлан пӧлеклалтын ыле. Нуно Патырлык орден дене палемдалтыныт. Тений нунын радамыш кум самырык рвезе ушненыт. Тиде Украин мландыште каен шогышо специальный сарзе операцийыште мемнан эрык илышна верч вуйыштым пыштыше Виктор Яковлев, Руслан Семенов да Михаил Михайлов. Нуно чыланат Патырлык, Мужество орден дене палемдалтыныт, но чаманаш логалеш колымекышт. Кушна велнан эргыже-влак дене мемнан кундем гына огыл, пӱтынь республик кугешна, ӱшанен кодына. Тиде поро йӱлаш пурышо патырлык ече дене таҥасымашна кажне ийын эртаралташ тӱҥалеш. Ме кугешнена мемнан Кушна кундемын патыр эргыже-влак дене. Ме кугешнена Шордур школын чолга, лӱддымӧ выпускникышт дене да ме нунылан таум каласен, вуйнам савена да курым-курымеш нуным шарнаш тӱҥалына.